Kumele sicabange imali singayidlele igangeni. Imali mangabe siphante kamadoda sinakumndeni. Kumele sicabange imali singayiqede igangeni. Imali mangabe siphante kamadoda sinakumndeni. Kumele sicabange imali singayidlele igangeni. Imali mangabe siphante kamadoda sinakumndeni. Ngithi wena ukhulele ekhaya ubuyingane ndubunakwa. Ngenhloso wakhuliswa ngothando ngethemba uyisibani kusase sizokhanya. Kuwena kwatshalwa inhlonipho, kwatshala nazo zonke lezi zinto ezizinda sempilo. Ethemba lokuthi uzolibheka ikhaya lakho masekhona sekuhlanganayo. Phindele ekhaya uhambe uyokondla, ithemba liningi ngawe ungakukhohlwa lo, futhi wena ngeke wayisole. Nasewondle ekhaya ungazitsheli, mukhipha khona wena usuke ungabheji. Usuke usebenzisa amandla owaphiwe ukuthi wena usuzokwazi ukunaka ikhaya. Ingakho kumele sicabange imali singayidlele igangeni. Imali mangabe siphante kamadoda sinakumndeni. Kumele sicabange imali singayiqede igangeni. Imali mangabe siphante kamadoda sinakumndeni. Kumele sicabange imali singayidlele igangeni. Imali mangabe siphante kamadoda sinakumndeni. Ngoba abanye benu umsebenzi bophiwa abaphansi bese imali beqede banganini. Kunesizathu lento wayiwele kwena, ibinganikezwa omunye kodwa wena bakuthemba. Babe nezifiso laba bantu eminyakeni edlulile, babuya sebebuya ngekuzimala ngayo enhlanhla bayifaka kuwe wena beswenza umathanda. Kunzima nokubona umyalezo wabo ukuthi babanginikele wena. Sebenzisa imali ngendlela uphindele ekhaya wazi okumele uwenze. Kumele sicabange imali singayidlele igangeni. Imali mangabe siphante kamadoda sinakumndeni. Kumele sicabange imali singayiqede igangeni. Imali mangabe siphante kamadoda sinakumndeni. Kumele sicabange imali singayidlele igangeni. Imali mangabe siphante kamadoda.